napalabas, nagsiddaaw ni Tamar gapu ta awan ti makitana nga uray maysa la koma a guardia iti ruar ti balay pangulo idinto ta rabiin. Ken agraman da Hedon ken Akliw ket awanda. Nagatap ni Tamar nga amangan no rinaut da Hedon ti sinamar. Kabayatanna, saan met a nagballigi da Hedon a nangraut iti sinamar gapu ta iti nagnaanda a karayan dakkel, ket nagadu dagiti taga-Sinamar ket inunaanda ida. Nagsublida ngarud a napaay. Pinalutpot ni Tamar ni Akliw, ngem saan nga imbaga ni Akliw ti pudno a napananda. Nakita ni Hedon ti panagsaritada. Isu a dinanog ni Hedon ni Akliw, ket pinaritanna daytoy a makisarita ken ni Tamar. Ita, gagayyem, denggenyo ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Kalaleng! Narigat ni Tamar. Narigaten. Amangan no patayennak ni Hedon. Uncle Akliw? Ay, kabalio! Ha? Nakigtotak pay. Ditakan, dinakon suroten pay, Tamar. Dika kayat a kasarita, ta pagim-imonannak ni Hedon. Ania? Dinakon as-asitgan pay, Tamar. Ta amangan no patayennak ni Hedon. Sige, innakon. Ania? Pagim-imonan ni Hedon ni Uncle Akliw? Hedon, saanmo a sardengan ti sinamar. Sayang laeng ti aglabas nga aldaw no itantantanmo ti irarautyo. Wen, ammok dayta, Ama Kuligo. No marautyo ti sinamar, ad-adda a sika ti mairanud, Hedon. Dika agdanag, Ama Kuligo. Madanonto dayta a banag. Kas iti nakunak, sayang ti aldaw nga aglabas, Hedon. Isu a nasken nga iti kabiitan a panawen ket rautenyo ti sinamar. Wen, Ama Kuligo. Matungpal. Tamar, apok, ania ti pampanunotem? Apong. Itayka pay laeng a nakaul-ulimek. Saanko a patien ti naibaga ni Uncle Akliw kaniak, Apong, a saanko kano nga as-asitgan. Ngamin, amangan no patayen ni Hedon gapu ta agim-imon. Ania? Pagimonan ni Hedon ni Akliw? Wen, Apong. Ay, unayen ni Akliw. Isu ketdin ti pagimonan ni Hedon. Sabali ti panagawatko, Apong. Adda palimed nga ammo ni Uncle Akliw. Ket saan a kayat ni Hedon a maibutaktak. Ammona ngamin a kasarsaritak ni Uncle Akliw no dadduma. Wen, nalabit a kasta, apok. Ngem, ania ngay ti palimedda no bilang? No sadino ti nagturonganda iti naminsan a rabii? Wen nga agpayso. Sadino ngay ti nagturonganda? Kuna ni Uncle Akliw, ket idiay kano bantay. Ngem talaga a saanko a patien, Apong. Naglibak kaniak ni Uncle Akliw. Siampak, idauluanta dagiti mannakigubat, ta agsawartayo. Nasken a penkentayo a naimbag, no awan met laeng ti pagbeggadantayo. Wen, Pangulo. Nangrugi manen ti sagutay a mangraut kadatayo. Isu a nasken nga agsakbaytayo. Wen, Pangulo. Ita met laeng, innak ummongen dagiti mannakigubat. Ta dagiti dadduma, agal-aladda pay laeng idiay karayan. Sige. Ummongem dagiti adda wayana. Ta idauluanta ida nga agsawar. Matungpal, Pangulo. Ay, ditoy nagbeddengan. Nasken nga adu dagiti agpaay a guardia ditoy. Iti kasta, saan a basta makastrek dagiti taga-Saguday. Wen, Pangulo. Ay, Siampak, kas iti sigud, nasken nga agbantaytayo a naimbag. Wen, Pangulo. Nangruna pay ngarud, ta ditay ammo ti isasangbay dagiti kabusor. Ay. Idi nigunday ti pangulo ti saguday, naragsaktayo amin. Awan ti pagbutbutngantayo. Ngem ita, ta simmublat ni Hidon, nagsublin ti sigud. Agpadada ken ni Kulig-o. Siampak. No para kaniak, Pangulo, no rumautda, labanantayo ida. Matay no matay. Ania? Kasta ti kayatda. Isu a tutupantayo ida. Kayatko a paliiwenyo a naimbag ni Tamar. Surotenyo iti sadinoman a papananna. Nalawag kadi, guardia? Wen, Pangulo. Ket iti kanito a taga-Sinamar ti makasaritana wenno kinasinnarakna, gudasenyo a dagus ti kasinnarakna. Wenno saan, tiliwenyo ket idatagyo kaniak. Wen, Pangulo. Sika ti talkek iti daytoy a banag, guardia. Isu a dimo dadaelen ti panagtalekko kenka. Hidon, sadino ti napananyo idi naminsan a rabii? Ur-urayenka tapno ibagam dayta kaniak. Ngem dika mauray. Apay? Nasken kadi a maammuam ti amin a papananmi? Saan kadi a kasta ti kayatko? Kunak man no ammom dayta. Tamar, saan nga amin a papananmi ket nasken nga ibagak kenka. Ania? Kasano ngarud a mamatiak a nagbaliwkan no kasta? Awan ti madi nga inaramidmi. Sige, Hidon. Saankan a piliten a mangibaga iti dayta. Awan aniamanna kaniak. Met la gayam. No kasta ngarud, rumbeng a dika nagdamag pay. Ditakan. Sige laeng, Hidon. Maammuakto met laeng ti amin. Gaw, madlaw a nabambannogka. Ileplep-pasmi ngamin ti panagalad idiay karayan dakkel, Raquel. Nasayaat no kasta. Ket, kumusta dagiti padata a mangisursuro? Ania ti kunada iti napasamak iti naminsan a rabii? Ti raraut dagiti taga-Saguday. Adda ti maysa a nagbuteng. Ngem kinasaritak a naimbag. Kinasarita met laeng ida ni Pangulo Manayon. Ngem awan ti rumbeng a pagdanagam kadakuada, Gab. Gapu ta saanda a pumanaw. Ket kunada nga ad-addan a kasapulan dagiti ubbing ti mangisuro kadakuada. Diay la maysa ti kasla agbuteng. Raquel. Ngem pinatibkerkon ti pakinakemna, ket makaawat met. Mabainak kadakuada, Raquel. Gagangay dayta, Gab. Ngem awan ti nasken a pagdanagam kadakuada. Wen, Pangulo, talaga a liniklikakon ni Tamar. Isu nga ita, agnaedakon idiay kalapawko. Saanen a ditoy balay, Pangulo. Agnaedka latta ditoy, Akliw. Kasano ngarud a maliklikak ni Tamar? Maliklikam no talaga a kayatmo. Kasanon ngay ngata diay balasang a yam-ammona kaniak? Dimo namnamaen dayta. Ania? Ay, saan a mabalin a! Basta liklikam latta ni Tamar, no dimo kayat a dangrannaka ni Hidon. Ania metten ni Hidon? Apay ngamin a pagimonannak? Saannaka a pagimunan, no di ket amkenna nga amangan no ania la ditan ti maisawsawangmo a sekreto. Ania? Amkenna nga adda mailaw-anmo nga ipudno ken ni Tamar. Ay, kasta? Isu a dina kayat a kasarsaritam ni Tamar. O sige ngarud, saankon a liklikan ni Tamar. Ngem saanak lattan nga agsasaw. No agdamag kaniak ni Tamar, saanko a sungsungbatan. Basta liklikam ni Tamar tapno awanen ti parikut. Wen, Pangulo! Mayat, Hidon. Ta talaga a pinagsanaymo manen dagiti mannakigubat. Dayta ti maiparbeng. Wen, Ama Kulig-o. Uray siak, makipagsanayak met. Ngem naginanaak laeng idi dimtengka. Kasta gayam. Oh, siak, Kayatko met ti agsanay, ngem saan a mabalin. Ngamin, saanen a mabalin a makigubatak. Gapu ngarud iti kastoy a kasasaadko. Maawatak, Ama Kulig-o. Isu a dakami latta. Wen, ket agtalekak kenka, Hidon. Ammok a kabaelanyo dayta. Ket maparmekyon ti Sinamar. No napayak man idi a nangparmek iti Sinamar, mangnamnamaak itan nga agballigikayo. Gapu ta sika ti mangidaulo kadakuada. Wen, Ama Kulig-o. Talaga nga agballigikami. Ala, makipagsanaykan, Hidon. Ta buyaenka. Kumusta ti panagsanayyo, Siampak? Nasayaat met, Pangulo. Nalalaing dagiti mannakigubattayo. No ar-arigen, saanen a rumbeng nga agsanayda. Ngem kasapulan nga agsanaytayo latta, Siampak. Iti kasta, mawatwat ti bagitayo. Wen, Pangulo. Kasta ti kunada. Siampak, awan metten ti parikut. Nalpasen ti panagaladtayo. Ti laengen aramidentayo ket ti agronda. Wen, Pangulo. Pumanawak biit, Siampak. Sarungkarak ni Gunday. Ammuek no anian ti kasasaadna. Agsubliak met laeng a dagus. Sige, Pangulo. Dika agdanag. Siakon ti makaammo ditoy Sinamar. Wen, agtalekak kenka, Siampak. Sipud pay, sikan ti taltalkek. Ammom dayta. Agyamanak iti panagtalekmo, Pangulo. Apong Suan, pampanunotek no ania ti aramidek ita. Apok. Ammom kadi, Apong? Kayatkon a panawan ti saguday, ngem pampanunotek laeng dagiti ubbing ken dagiti kakaduak a mangisursuro idiay pagadalan. Wen, apok, no pumanawka, sigurado a pumanawda metten. Apong. Isu a no mabalin, saankan a pumanaw, apok. Ipagpagapum kadagiti ubbing. Apong. No awankayo a mamaestra a mangisuro kadakuada, kasanoda ngayen? Wen, Apong Suan. Saanak ngarud a pumanaw ditoy saguday. Sika ken dagiti kakaduam a maestra ti makatulong kadagiti ubbing tapno maiwanwanda iti nasayaat a panagpampanunot. Isu a nasken a dimo ida baybay-an. Ken sika metten ti mangallukoy kadagiti kakaduam a mamaestra, ta saanda a pumanpanaw. Wen, Apong, kasta ti aramidek. Ala, umaykan, apok. Umunegtan, ta ne, napigsan ti init ditoy hardin. O sige, Apong. Mapanta idiay kusina, ta ilutuanka iti taraon. Sige, Apong. Ket tulongankan nga agluto. Wen, manayon. Awanen ti parikut kaniak. Dayta laeng ta paritennak latta ni Tata Kiwing nga agpuersa. In-inut kano. Gunday, surotem no ania ti bagada nga aramidem. Wen, isu nga ita, agpagnapagnaak latta. Ngem ti rupak, manayon. Addan piglatna. Napintaska latta. Nga uray pay adda piglat iti rupam, Gunday. Manayon. Ti importante, sibibiagka. Nakalasatka. Dayta ti kaskenan. Isu a sige, ituloymo latta ti agpapigsa. Gapu ta kasapulannaka ti saguday. Wen, Pangulo Manayon. Agamakakon nga agsubli idiay saguday. Gapu ta diak ammo no anianto ti pagbanagak idiay. Ngem ketdi, mapanakto met laeng. Ta innak kitaen ti kasasaad ni Tamar. Nasayaat ti kasasaad ni Tamar, Nana Singban. Awan ti rumbeng a pagdanaganyo kenkuana. Gapu ta ammok, masalaknibanna ti kasasaadna. Pangulo Manayon. Wen, Nana Singban. Isu a ditoykayo lattan. Ta amangan no ania pay ti mapasamak kadakayo ken ni Tata Kiwing no agsublikayo idiay. Ala, kasta ti aramidenmi. Baket ken lakaykayon, Nana Singbal. Isu a dikay koma agsagmak. Ket no bilang, idiay laengen Sinamar ti pagawidanyo. Ha? Wen, Nana Singbal, nataltalgedkayo no idiay Sinamar ti pagawidanyo. Gunday, agpakadaakon. Agsubliakto manen tapno sarungkaranka. Umayak mangyeg kadagiti masapsapulyo. Agyamanak, Manayon. Talaga a naimbagka a tao. Gunday. Maawatak ti ibagbaga dagiti matam. Kabayatan a mingmingmingannak. Ngem naipaidam kadata ti gundaway. Gunday. No upay kasta, addaka latta iti pusok. Saanka a mapunas iti panunot ken iti pusok, Manayon. Siiiliwak latta kenka. No ania ti marikriknam, kasta met kaniak, Gunday. Nupay saanta a nagballigi iti benneg ni ayat, saanta a sakiten dayta. Basta ti napateg koma, agtinnulongta para iti saguday ken Sinamar. Wen, kasta ti aramidenta, Manayon. Isu a sige, agpapigsaka a naimbag. Iti kasta, maaramidmon dagiti rumbeng nga aramidem. Manayon. Ket laglagipem koma, addaak latta iti likudam. Sidadaanak latta a tumulong kenka, Gunday. Kasta ti aramidenyo. Ngem saanyo a patayen, a? Iti kasta, agipulong idiay Sinamar. Wen, Pangulo. Aggunaykayo ngaruden. Ket diak kayat nga ipakaammoyo ken ni Tamar ti aramidenyo. Nalawag kadi? Wen, Pangulo! Nasayaat la unay, Hidon. Kasta. Kasta ti kayatko. Kasta ti rumbeng nga aramidem. Ket sigurado a makulig-o. Agpungtot ni Gab. Saan laeng a ni Gab. Agramanen ti awanan bain nga amana. Ipakitak a nabilegak, Ama Kulig-o. A siak ket diak ida kabuteng a taga-Sinamar. Dayta ti maiparbeng. Ket no agballigi dagiti guardia iti imbilinko kadakuada, sigurado nga agibales da Gab. Gundawayamto metten a manggudas kenkuana. Wen, Ama Kulig-o. Aramidek ti amin a pamuspusan tapno maabakko ni Gab. Gapu ta sipud pay idi, agburburoken ti darak kenkuana. A no mabalin ket mapukawko man iti imatangko. Isu a nasken nga agawaam ti aggunay ita, Hidon. Dimo itulok a sika ti abakenna. Rumbeng a sika ti mangabak. Nga uray iti ania a banag. Sige laeng, Hidon. Nasayaat dayta nga aramidem. Ania ti ipapaaramid ni Hidon kadagiti guardia? Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Kalaleng! Napalabas, nalpasen ti panagalad dagiti taga-Sinamar ket kanayonen ti panagrondada. Ken adu metten ti nagbalin a tagawanawan ken guardia iti nagbeddengan ti Sinamar ken Saguday. Kabayatanna, sinarungkaran ni Manayon ni Gunday, ket naammoanna a sumaysayaaten ti kasasaad ni Gunday. Idiay met Saguday, adda imbilin ni Hidon kadagiti pasurotna nga ipatungpalda. Ket pakaragsakan la unay dayta ni Kulig-o. Ita, gagayyem, denggenyo ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Kalaleng! Pakaragsakak la unay dayta, Hidon. Isu a sige, aramidem ti maiparbeng. Wen, Ama Kulig-o. Dimo sardayan ti saguday. Ta babaen iti kasta nga aramidem, matungpal ti kalikagummo. Ama Kulig-o. Ket namnamaek a babaen kenka, masakoptayon ti Sinamar. Ket kas iti nakunakon, ad-addasika ti maidayaw. Ammok dayta, Ama Kulig-o. Nasayaat. Isu a dikan agtaktak pay, Hidon. Aramidemon ti maiparbeng. Ditoytayon nga agpuesto, kakadua. Agtungpaltayo ken Hidon. Ta nga isu metten ti pangulotayo. Wen a. Agtungpaltayo. Kas iti sigud, mangkemmegtayo manen iti taga-Sinamar. Lalaki man wenno babai. Agalibtaktayo tapno agballigitayo. Pangulo Kulig-o, apay ngay a saandak nga insurot dagiti guardia iti panggepda? Bay-amon, kabaelanda daydiay. Simmurotak koma met, ta kemmegek ni Linaya. Ania? Uray adda asawana, isu latta ti kayatko. Sumardengkan, Akliw. Sumurotak sa metten, Pangulo. Ta bareng makitak ni Linaya, ket kemmegek, ket saanko napalusposan pay. Sumardengkan! Gapu ta awan ti kaes-eskan dagiti ibagbagam. Ania nga awan? Napateg ti ibagbagak, Pangulo. Inka ket mangala iti arak ta uminumta. Arak manen? Mapanka ketdin. Ala, innak idiay ruar. Isarunomton ti arak idiay, ha? Wen, Pangulo. Sige man laengen. Gab, napan kadin ni Raquel? Wen, Auntie. Ay, mababainakon kenkuana. Isu ngamin ti kanayon a tumultulong kaniak ditoy balay. Pakaragsakanna ti tumulong kenka, Auntie. Wen ngarud, isu a no mabalin koma ket diak kayat a masaktan ti riknana. Ha? Ania ti kayatyo a sawen, Auntie? Gab, maawatak ni Raquel. Agayat kenka iti nalimed. Madlawmo kadi dayta kenkuana? Ha? Ket amin a pamuspusan ar-aramidenna para kenka. Auntie. Nupay kasta, saanka a diktaran a mangayat kenkuana, Gab. Basta ti maibagak, saanmo koma a saksaktan. Auntie. Nasayaat a tao ni Raquel, ket rumbeng laeng a saan a masaktan. O ania? Adda kadin taga-Sinamar a makitayo? Adda. Kitaan ti sumungad. Ha? Babai ti nakasakay iti kabalio? Wen. Sige! Panaentayo ti kabalio. Kalpasanna, kemmegentayo ti babai. Ta kadi kadua ni Raquel a nagpakabisera, Gab, apok? Awan, Apong. Nay, apay a dimo kinuyog? Saan kano a nasken. Ken agsubli met la a dagus. Ay, kasta aya. Nagkabalio. Tapno mabibiit kano nga agsubli. Nakasursuro metten nga agkabalio. Insurok, Apong. Nasayaat no kasta, Gab. Ngem ti makunak, apok, rumbeng a kuyogem latta no kasta nga agawid idiay kabisera. Ta dimo la ammo ti mapasamak kenkuana iti dalan. Ha? Ta uray kunaentayo a natalged ti dalantayo ditoy Sinamar, adda latta dagiti dumteng a pakaisagmakan. Apong. Isu a no maminsan, apok, kuyogem lattan ni Raquel iti panagawidna. Ken uray dagiti dadduma a maestra, itulodmo ida iti pagawidanda tapno sigurado nga awan ti pakaan-anuanda. Ho! Oh, oh, oh! Adda lalaki a nagballangan iti dalanko. Ania ti kayat a sawen daytoy? Sige! Tira, kakadua! Pana! Sige, bay! Panpanaendak! Saan a mabalin! Panaenyo! Ay! Ti kabalyok! Natamaan! Saan? Mabiit laeng! Asino kayo? Ibatandak! Sumurotka kadakami! Saan? Sumurotka! Ket saanka a maan-ano? Ibatandak! Saanak a sumurot kadakayo! Ibatandak! Ho! Ho, ho! Kabalyo. Nakadasay iti dalan. Ania ti kayat a sawen daytoy? Tay kabalyo a nagsakayan ni Raquel dayta. Ania ti kayat a sawen daytoy? Oh, dakes la ketdi ti napasamak ken ni Raquel. Addaak manen ditoy nagbeddengan. Ket adda makitak nga agwanwanawan iti saan unay nga adayo. Umasidegak kadakuada, ket ipaayabko ni Gab. Kailiwko ni Gab, ket kayatko a makasarita. Awan ni Gab, Tamar. Diak ammo no sadino ti napananna. Ngem kuna tay maysa a guardia a sinurotna kano ni Raquel idiay kabisera. Ha? Kasta kadi? Wen, Tamar. Kasta ti kunana. Sige ngarud. Innakon. Agyamanak kenka. Sige laeng. Kumustakan ngay? Nasayaat met. Ket kumusta idiay saguday? Ania ti madamag idiay? Nasayaat ti saguday, Kigas. Sige. Innakon. Saan a mabalin nga agbayagak. Sige, agannadka iti dalanmo, Tamar. Ibagakto laeng ken ni Gab nga immayka, a. Agyamanak, Kigas. Ania ti aramidenyo kaniak? Apay nga inyegdak ditoy? Sadino daytoy a disso? Dikan sumanao. Awanto met laeng ti maganabmo. Sige! Irakebtayo iti puon ti kayo! Ibatandak! Ibatandak! Dika naggulagol! Ta masaktanka laeng! Taga-saguday la ketdi ti nangala ken ni Raquel. Amangan no kapanunotan manen ni Hidon daytoy. Ti awanan bain a Hidon. Talaga a saan a mamingga. Ngem sige, kasta gayam ti kayatmo. Tutupanka. Idiay a banda ti pagturongak. Agannadak tapno awan ti makakita kaniak a taga-saguday. Ania ti basolko kadakayo ta inrakeddak ditoy? Rukatandak koma, pangngaasiyo. Ha? Adda iton ni Pangulo! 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 Nagballigikayo nga agpayso. Raquel? Hidon! Ayupka, Hidon! Nairanasinka ti nakemmeg dagiti pasurotko, Raquel. Ania kadi daytoy nga ar-aramidem, Hidon? Rukatannak ditoy. Agawidakon idiay kabisera. Agur-urayda Mami ken Daddy. Pangngaasim, Hidon. Awan ti pakawanek nga uray asino. Ania? Tangay sika ti nakemmeg dagiti pasurotko. Isu a sige. Sika ngarud ti manglak-am iti lak-amen koma ti taga-Sinamar. Ania? Tangay taga-Sinamarka metten. Sika ngarud ti manglak-am iti pungtotko. Anian, Hidon? Nakalidliday a panunoten. A ti Hidon nga am-ammok a nasayaat a tao, ket kasta ti nagbanaganna. Ania? Apay, Hidon, kasta kadi ti pakaragsakam? Aramid a dakes? Awan ti nasayaat a maalam iti kastoy nga ar-aramidem. No adda man, apitem met laeng. Ania kadin ti mapaspasamak kenka? Ta apay a nagbanagka a kasta? Ammom kadi ti makagapu iti daytoy, Raquel? Hidon. Gapu amin daytoy ken ni Gab. Ti awanan bain a ni Gab. Ania? Isu a tapno agnakam, nasken a matayka. Ania? Dika agdanag, Raquel. In-inut met ketdi ti ipapataymo. Iti kasta, saanka a marigatan. Ditoy. Aglingedak ditoy ket agpaliiwak. Saan a mabalin a dakes ti mapasamak ken ni Raquel. Saan a rumbeng a mairaman iti kinadakes ni Hidon. Gab! Tamar. Apay, ania ti kaaddam ditoy? Shh! Dika natagari. Amangan no adda makangngeg kenka. Nakitaka itay, ket nagin-inayadak nga immasideg. Nakatallikudka, isu a dinak nadlaw. Tamar. Ania kadi ti makagapu nga addaka ditoy? Ket kasla agpalpaliiwka? Tamar, ni Raquel. Ammok a taga-Saguday ti nangtambang kenkuana iti dalanna. Ania? Dakkel ti pammatik a kasta. Ania? No kasta ngarud, nasken a maammuak ti amin. Sige, tulonganka. Ammuak no sadino ti nangipananda ken ni Raquel. Ket sapay la koma, ta awan ti dakes a napasamak kenkuana. Addaak laeng iti aglawlaw nga agpalpaliiw, Tamar. Sige, Gab. Namnamaem ti tulongko. Ama Kulig-o, sadino ti ayan ni Hidon? Apay a sapsapulem? Kua. Adda la ibagak kenkuana. Diak ammo. Nalabit a napan iti ayan dagiti mannakigubat nga agsansanay. Kasta kadi? Ket ni Uncle Akliw, sadino ti ayanna? Kasta metten ti taltalkenyo a guardia ditoy. Apay kadi a nagadu ti damdamagem, Tamar? Kua, Ama. O sige. Awan aniamanna no dimo sungbatan. Innak laengen sapulen ni Hidon. Ammok a makadlaw ni Tamar. Ngem saan a bale, gapu ta awan met laeng ti maaramidanna. Hidon, saanmo koma nga itulok nga abakennaka dayta guram ken ni Gab. Maysa laeng ti aramidem. Awan sabali no di ti mangaklon iti kinapudno. Ania? Ammok, Hidon. Saan a limed kaniak ti amin. Asipud pay ket agayatkan ken ni Tamar. Ket saanmo a maaklon nga inatiwnaka ni Gab iti dayta a banag. Ngamin, isu latta ti ay-ayaten ni Tamar. Huston! Saan kadi a pudnoak, Hidon? Isu nga ita, saanka nga agpatingga nga agibales. Ngamin, sibibiag pay laeng ni Gab. Nalaingka a talaga, Raquel. Ammom a talaga dagiti mapaspasamak. Wen, Hidon. Ammok. Maawatak ti amin. Ket saanka nga agsardeng agingga iti dimo mapatay ni Gab. Talaga, nalaingka, Raquel. Ngem, Hidon, ania pay laeng ti sapulem? Asawamon ni Tamar, saan kadi? Husto koman, naalamon ti kayatmo. Saan nga umdas dayta, Raquel. Agsardengakto laeng no makitak a nakadasayen ni Gab. Awan ti gapuna a kasta ti aramidem ken ni Gab. Ti sigud a gayyemmo. Saanko a gayyem ni Gab. Sipud addatayo iti elementaria, makitkitakayon nga agkukuyog. Ket naragsakkayo. No awan balonmo, ibingbingayandaka da Gab ken Tamar. Apay, saanmo kadi a malagip dayta? Ania? Nasayaat a tao ni Gab, Hidon. Ket saanna a basol no isu ti ay-ayaten ni Tamar. Saanda a basol no inayatda ti tunggal maysa. Huston! Sumardengkan, ta amangan no ania pay ti maaramidko kenka. Hidon, laglagipem koma idi addatayo pay iti high school. Agtitinnulongtayo iti pagrigatan ti tunggal maysa. Nangruna iti subject a pagkapsutantayo. Saan kadi a naragragsak no agingga ita, Ket agtultuloy a kasta ti linnangantayo a saan ket nga agpipinnasakit. Sumartenkan kunak met! Awan ti serbi dagiti ibagbagam! Hidon, pangngaasim. Agamiriska koma. Dakes ti ar-aramidem. Makaamiris ngata ni Hidon babaen kadagiti imbagbaga kenkuana ni Raquel? Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Kalaleng!